Dindirindiran, dindirindiran, la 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 la, dididadidan, dun. Ay, stop man ikaw. Gusto si Mami. Stop man yung bebe. Abo, abo, abo. Stop. Grabe, bakod-bakod na gini mo likod nun. Hindi ka nagatumba-tumba. Gani. Grabe, tingin ka. Hindi nagatumba. Very good, Nugget. Very good, you're very good. Chiki. Mamanway ka nagatumba-tumba. Sakit-kit ikaw na. May punggod ka diyo. Ano siya? Ayaw ka kay daddy diyo. May punggod. Ano siya? Hindi ka lang mapunggod ng big cow. Ha? Atis. Abo. Nali. Come. Mami, come. Hup. Uy. Baby, da. Ano ka da? Yan. Ding. Da. Ding. Ano ka da? Alamig da likod mo? Aba, daddy, kabalo na gid siya, dad. Kabalo na gid siya mag-shit. Oo, palayo bala, dad, para kita siya nga nag-sit siya, nan. Sit down. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sit down. 1, 2, 3. Yes, kabalo na ka mag-sit down na. Na baby na, why ka na? Oo, tummy mo, big tummy mo, ha? Oo, big tummy mo. Ni-wipe pa nila, wipe. Nan. Ay, tumbatani ba? Tumbatani bata ba? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Left and the right. Hold them apart, so clean and bright. Clap them softly. 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Come here, mommy. Dali. Above. Sige. Come here. Yeah. Bubu. Grabe. Ganyan mag-stand ka pala. Ganyan mag-stand ang bata. Up. Sige. Stand up. Lugod na lang. Kneel down, cow. Stand up. Abo. Grabe. Kabalo ko sa gusto. Ganyang fit niya. Aba.